Escuchen el sonido de los pajaritos. Me ponen el bote. Yo va a quedar bote grande, yo poner. Está barato esto. ¿Sí? No compré el pollo de él. Bien, la mitad compré, pero lo ¡Qué lindo los amo! Son muy bonitos los pajaritos. Olviden la música de atrás. No, yo lo compré porque la vieja me da aguacate y el 24 me usa para desesperar a la No logran ver, pero ahí se ven las ramas moviéndose. ¡Los amo! ¡Bye!